Gaking kumbe buya musema ama biara no meto mna kwantigere gasigege na abo siriske don't speak ngai kwarenge ndambare buya bana tira ko musabo beiko ke yani ubugete chine chipurado kumsoragaga muse buya kurwa kwa kuna Again, don't get to it. Bona abu in the bone. Yani. Karu Koratica, take it Koro tell you. Take it to go away and see passion. And I want to get to one to get them Koro tell you. Boy, Comisa, they can make it. I got we go down a corner. What am I trying, Sunny? Then good number. Incident Yokabanga, Rusio Chabo. Rusio Chabo, one second. I need to give him Burango to Tueriska. You tell it every over. Not Foro. Can Mokira Gango Mokira no Nota? Hey, Yana on the Mogasoyani. Mogaso is band, the change. King Command Musato, I can't tell you the road to that. Nechani anyumota match. Busa buyobo chabo bwati kire nsaba no bwaki. Ogonobo. Ogoka. Nande kwira na mastera go ifana. Ya atichanga nande go chigo. Umugake gakinchora ati mokake. Changa nande go chigo sibeli. Igo nade kaera bo. Oh. Mugakora ati mokagaki yake. Endo cho kolirega. Obe gakora mubuchera amache. Kora mubuchero nora aratereka. Ya, yakora wano taralo sakerestini koko konya. Koko konya kwa. Nani wale ngokeri enda. Bana chiba. Ngombe yesu kumuleta kwenye? Akia tume December yaike. Na wane ngoke yeitoma ete nyamusunyore na beta getetwani bone nata getetare gotakonye mugaka etwani ndabu chingo ko chingire dio bet bana na chie chio squeeze na chichiko beka magenario kario kachitari gokora nabo koreta chinya ko beka magena bana bana baka chipanda chirichana na banara. Amaje ichoi. Tigagende mwae. Tigagende. Abona yesanira nayo wesibi alina sibeli chenga. Chingo chikono nchabe ketamba kenali ngwara cheke sumu. Tinga enda kesumu rero. Lakini ngaete chizo chinaboko. Kora mutueka. Akibili tasandi yani umete ko ikaroche bunara atan. Gachi. Wangonyire. Eke sima na kitole bosani aenaye yani eno musani bwen koropi. No chochen kwenko tarde nakto karana na magena nimbwate yake usi. Naboko anoro taya. Aye, mwanchi. Kakincho. Igomkwanda tero bokima boko sembara. Bokima toraruga. Njungondo seria tairi yense gaiga. Nakibona yabo bobeiga. Kibeke gochiko sana ari ke mometa itai. Abana aba nijenta ko bachwa to mai. Abana. Abana kera bagosire bakabikira. Asebire. Bata ko nyako biraka ikira. Ndata kwa ndeke ombe. Chinse. Kwari konde terekere bikirio ndete nichira bachiri cyane ngwatsibe tuona. Chiraba nkaire tenjomete. Ndore rangorere kondete. Ngai wachibege. Nachibegete. Ninche narorete. Kwanolete. Igwo kwana mnaigu. Nche nganere chiraba. Na kwanolete. Ndigeri ngo chirabe ekibwango nyuma ntara asanyomba abugo sengiche. Ngiche. Ya. Tata ona bwango. Ande utike ko ngwasterie time. Time nege ntakere imbalance. Ora bwango. Nduka ikwegere. Ama swali ukombo inje bono kubali.
Hey. No beka futa kumsira. Igotoranyo. Moyeke no beke. Moyeki na rongo chera gari ekyombe. Ina ko boli moyeki na rota tenchera ekyombe chiraba cyane ngai kwirete. Na kwano le. Ebikungu biri. Moyeki na. Agitonga kana. Chirabe. Na soanya. Fikiro. Juga mana? Ya, boleh gini. Juga mana? Juga mana? Ima jangan takut. Aku nak. Hey. Ada sudah yang boleh. Yes. Ada aku nak dia. Odi juga. Odi dia nak. Nada, aku nak mau. Bukan aja ya. Mau mau. Tiga. Aku nak ngomong Cisco. Ya, ni boleh bicara macam ni ciwan. Ciwan bos nak buat. Onti. Onti. Enggak yang nak apa? Kabere. Onti. Onti. Onti ni. Kita bawa yang nama kungunga Onti. Kita nak bawa sangat ya. Kita nak bawa. Kau bersini. Bawa. Tiga orang. Kiri orang nak jadi tu konyol. Tu cari. Aku cari dia kumai. Moja ni utacha lero. Tobi ko be. Wajire ne bigoro tobi omwana. Tigorore ira naga. Wacha ira matuko. Tini go soka. Ontiri ninche wate? Ninche kere ke sokote? Ya. Ninche kere ke sokote? Ko abare ngega. Ko bange bintu yete ga buna biko be nyombe go kwera no nyore nyomba ya bangi. Igota ninche ko agate. Aya. Ko iginare ngege naroche. Ondo naro chiga kugamba ase nari kweji buna inge ukwana. Chuko no ranko. Teka chinke chuko cha mtu ranko. Aga to busete bya kinko iroriro. Toraenda. Ncho ranko. Toko be kalende na biwa ta maskane yake kwa be ke mwana. Sawa. Wata nsoma. Igo kwara na. Ko mara ya miami. Nani na wakwani ng'ambi ya mbuya mono gakia sogo chase kyonde kino atwanyori rwake nyuma tutarachaka kendi yonsi mama tweka tobeka omonguru mutu yasara sima tobotangane sirege kirendo muntu tare kwerwa to sabera masaba amenyeiga erinde tuchaka singi chinsa cyegire bwango sinje tindi kwenda kanisa nigo nebire basaba tigaimba bekasama okanya sa baire sobo sibanya sa ebono tobeka marunse tobeka marunse tomiambi to sabe to sabe no monene twachira sole bono iga twikire omochwe ofurita no ntiri tata buna twachire iga baro totaraoncha kende buna twaru nyomba tata keria bwate nyomba egeke tigareta amache nareta abama agenda agarara kareta nareta ama tata onde bwose orache gosari musangirikano tata twamoserire usenda bona tata buna tokogendera mangana yaiga na intundoro tobwate mechanda itonka tata twagotanganirio estwagotiga tata kana gosuriko tata omi twaro gotigera tata chinsa cherire yama sabai tigara tigara amen Bono buna momanyete ekyombe kikyanya bomo
kero monto ntubuna twaigwanite chinga kichete last time ntwatebete abantu baru chibese negori ito yarengeri bweri bono rero tubuna astogo chakera kero monto I hope kero monto nacha neri bweyo nainde lakini ntwatebete nabo kwena korungora mpaka gaika rero ne deadline yari Dela sanchiyo na norocho mora. Chisa choko rishiwe senchira abana kibona abangina muri gwango ya kimokera. Na igwatanganio uragende ibono chakire gotwa. Ntoba sko west chinsa mono aso kunya kuchadiriana nande tora ikaschibe. Bono ntete kora bali barwete last time. Bali barwete last time mokira ndo chenkwa rwete okorukwa last time buya mwarwete. Sana arona Abarende gona tagete to change. Bono lili last time gotwana nete chisuguri. Nkimoro this time twana nenda te change. Obisiwa mandazi. Bona isugu kwetara ikakena. Obisiwa mandazi. Tiganje mbori kense lakini echine chago sina butoko yani egie bwata bofuasi abande ne roko. Chitamos yani buna mwana aronchi. Mwaba bune. Na butoko kwa no ebikombe ko setwa ko mochero no bosibo koruga ika. Ibagari autora ndagera. Tinda akora ponya. Chitamos ne birasi biri bie chai hotel biri metana bio kwera bageni chai baigota buye. Gracias. Baigota se kwa bapina. Ebirasi. Na bona te free. Bona nengo nje akibono sama ditangoro kunyagoke bona. Nengo teba toru omochere iga. Obosibo koruga bwe chipandoro na maguta iga yanto kwani ayenki okori ati yani endagera insote aki mogora nyanya bitungu mwana ndo bino mocha boni gatinta ititomente bantase kiombe nto isaine nainde nonya bali kuamente tabantu bakatusaleli lakini mbaro bali bataika na kitoko cha twaba karabaye babo bochabeli na kitoko abune fine bako fine lakini agotebeti gakiaye tuli serious kwa kama nte fine ali muntu ogoje unanje ani ngotike bintu byane na tike chuchu byane nyomba abana bana bonsi egento ngota gokora oyo taracha enyomba ngwete enyomba nasangererie fine kanga buna bono ne twanywere chae omete na sita bantu barweti fine bono tore nchara amarora Bona buna gaki kwari gotebe fine eyu kugocha kwenda gusangereri ongirane tumeti umugachi goika kubwati abeke chibesa chichoreke kabutoire bengi erito igora baso no nyambono igona inyoire nga tigango umugachi azo tebi ngesabu chibesa ire ngobwa Igon kwaba de tomo kungoyo. Mbono ai hobo chikora gateneni. Tisakara nata etoro sinsome. Na inyoire. Kora mono ngambwango ire na ron sarigete. Na inyoire bana to aligete. Mokeira nsenkarweli bo. Tebe yani kionsi ambo. Efaini yo toto abantu maru. Obe, tobwate siringi 12,000 tora abantu 12. Korocha abande mbara batacha babwata amatanga abande. Amatanga nkotanga ninto kwete ngi amatanga goteya. Ya ebende ikomi na ibere cyarenge. Ya yo me ninto kwete yokorega. Haya. Ometa mene kiombe kiamabe tigabanya kobanga buna bale kiombe kiamabe kiankari tigabanya kobanga bona nare koru enkwana iga buna tore kiombe iga kyoyo mintanyo liro mabe nabo tware kwane tomo kwate sikende ase 12 echo nabo tware koru sikende tomo gorere kende na montate ko bainyori nkeringa kiombe kengeri kiamabe na inche na lakini kiombe kyogokonya abanga ntinta timochege moche komburukanya anye mwanjorete buno mochera mwana kero ino goika monske goika monske ekiombe kengeri kiamabe ekiombe kene kiamaragero na mayoro moigwete ekiamayoka moigwete bono ebiombe byamabe tigabakorera gucharia sama bari aiga nare gokwana anene kege kyomochere eke kyomochere njendo chenje buna mochari dinari ringe kyomochere no biswa mandasi na mabutambija narongo birita yani bakayo masani one otebe atitamozi umetibuna boko beke magie cha kwanza cha ndo kunya kogacha eto nuance twakora twakorusiriko twabeke bikora akibona ti ainko kwana narenge kana ndetari asobo be akibona lirimo roche mwatete mwane mwarocho bosoko kende ngiyo na baletere te mesa ke tamos boseviras tegerera
Of course, chaeri ntonywere timagoko. Ntonywete ibikombe. Tige ibikombe ibibero rayo toka Kombe plastic. Akaita tando to monto chira. Akaita. Moyo kare goko. Tanto bande bakwata amakara wiye kenyore ekyo. Pintongo chenchibire. Bono buna nare gotera. Bantu bande mbato kunyo. Kiraki. Bantu babwachi besa kare bakwane mubukira. Moboso no monu igoro nansi. Chibesa kusene chiawo. Chense. Anyways, before I was rudely interrupted by Emonyeyu, yani ngiye ko mukungu yani mukungu yako takonda mama ebenge nebinge bire kinyoreke naende abantu basomete batebete buna ebuye bitabwatia mache bigwakerio giri nyinge mo woneke neke uyu kitabwatia mache yani uko takonda manyete kinyoreke ntenke muntu Ke kwizie bakondoka turufenda ke muntu igesi bande montara ndangere ke muntu mukondangere turufenda deal with that thing atiye kunyakonyegereria amaguru gabo Gato tinda gatikenda. anyway keno muntu onde very busy nende kere mwando rire gaiga mumanye na squeeze my time na makonyora na chagaiga this wali yana neri nche boire kenyoreke taribo bana ke muri boira neri ke muntu no iboire ga ire kagare kenyoreke ngboire taribo no iboire kenyoreke ngboire that means nche no gwe kenyoreke anseito taribo ingi yako nate bakera abantu babwata bongo bagukuona Chibwatio bongo bakire. Bono. Wachakire kungainia. Inche no munyakenyoro gaiga. Inki yakogere bikungu ebi moikaranste gaiga omonginori bye kandaske. Moikaranste mo korangera nie kyombe mo basakondanga nende morawea. Inche bune president yabakungu be kenyoreki na ikire kenyoro. Antwa maite go senkwalenge go nkwalengere tigocha asenge ncho ntwa maite go seno anche go seke ombe. Ntwa maita. Ayabune chia lady kiora kwana. Rita kwana na ebo wangu teto akuna. Egente getanga nineki. Egente getanga Na idente tenda ko inform na kero kwana otwara maskani. To basa comment ingana rire lyonsi lyabo chinga osebolire bose any stupidity. Sawa sawa. Uno kwana gento kyobo chinga my bodyguards are here to deal with you. Aya kwana. Itongo chenche. Okwana ole bwango you are wasting my time. Ya egente kiwa kwana na kikya nachikora boringa wateba ngenderere gosenkire. Okay, nderere lakini otwara maskani nento kwana gento kyabolire. Bono iko nare goteba samanga na mengi ekiombe kene kyabakungu banyomire boka. Bana neke maina ara kwanira. Bono kirogo tebe kiombe kyabakungu banyomire. Oyo nyomire neri korobo. Nero kuno kunyoma. Korobo ko Ose nayo. Noli wateri korobo elio. Kipirita kika ndikwebire. Aya chibundu kichiri wata masasi gali memali. Obe nakule. Nchega tinkwane tia sobo. Tinkwane tincha sobo be. Lakini bakende. Njeke muntu no muya ngakina ndebe tito bote kiombe nchanga inawa. Anje manya dinde betinga. Ke muntu mate tinga Mutera mwana tinkwane tibo. Aya. Na babeire. Asante gaki asante mbuya. Yana simo ikaransi. Mbuya mona no muya gose kawaida no muya. Oyo. Abwate nyaboka abana mbarenga abwate. Batano. Kero omwana abwate isomo ngao. Neke maina arogwa kwanire ke muntu ara na bango. Omwana oli oyo mutangi tato mwabo no mogere. Ono ke muntu. Omwana okabere tato mwabo no moruya.
Neke maene. Abana bali bayegisale tato mwabo no mugusi. Eke maene. Talibo. Aba umwana ogatano. Tato mwabo no moikoyo. Oinene ngo muntu gotabuna anyomire. Nande ndiganda gotebike muntu. Bakubwatania. Nande narorenda tatu mano mukama. Nena nali murito. Talibo. Mumara ko moroka mumurangerie kyombe. Sasa nabwata muntu onyomire. Onanyomire. Kimotari ko nangerie. Lakini ke muntu tino ategesa. Ama sasi nkoleta. Haya. Ya moso yeke moso yeke. Katika ke mtonga tebike maene kibamineti. Ekibamineti onde bwensi obwato mwane kinyoreke na bagotie kyombe. Anyway. Embrando chengo ntwererere nenda allergic to rain. Emeka pombwata ni echibesa chinyinge sana. Tete ke gosinse. Enacha koba one ndeko batebi montaba sabo cross my line. Onye mokorangerie meeting eseke nyoreke mbaka ntoke because I'm the president of all women. Eseke nyoreke. Inubansi ne chinsono. Haki ye. Sawa. Mukwana kerengo kwana. Nikikohoa mnaitika. Sawa. Sawa ke Mungu. Sawa ke. Turubene. You went in it. Turubene na tebo ko yona ko nangeli chike mudo you are very stupid. Anyways. Tigangende. Nenende to ko batebu na ese kyombe kente to kyombe ke cyakoro kweri etariane. Trufena women group. Agwaroti. Sawa twewana nire. Anyaboke bokeira birika twewana nire. Letera masasi ali. Twewana ni. Ndena tagote kahore bona mutata ko ngita. Twewana ni re. Na kolire. Morai tense. Kaenda. Moraita. Yani algo intigan kwane tayo boni. Yani alu Nairobi achato tare. Yani algo chagwetani ra ini yaneiga. Kangana ko bwate sikuwa. Dirigo senche narenge gwekori. Akwana gore. Ndatorwere Lakini egento ge kondoma. Oyo ine ore tomongi no rio chomo kutanoe. Tigamba tebi inaigu. Nonachiriye ko namasasi. Nyaboko yo. Neba nerukora. Tigango tebi ke maine. Chegaki mo chaka toko kosano. Ya tigango tebi. No edirike mumtale ko kwana ga enkororo yigare side yayo. Mwacha kira ko bago moino. Tari tena tebi aje.